Bandung siang pai sekolah ko ayahnya kalau dietong malah si muslim tentunya atur malah karyawannya nanadona di toko kaniyo malah kini nangko dua pintu tokonya malah do itu ando punya karyawan badaninya namudo mata yuo karyawannya ya rancak dipandang mata dari yang ngawang. Tapi ada seorang malaki niko anggota yoyo bakarajo kaniyo alaki niko di kriawanyo bagian pembukuan malah di si muslim tentu di meja setiap hari di kama pai malainya tetap pai membali barang malainya payu urusan piti ado dinyo itu naninyo malah kiniko di pambukuan baitu wana kadietong siapo wana namu anggotanyo bak namu pihak mardaleni naninya muslim kalau dibilang iyo salari salamu iko dinyo adik tetap adik ko anak tetapnya anak tentu nak buat tetap letak di nak buat ndak ada cari kana lain-lain tapi di madaleni lain puluh ado hari malah suatu hari naninyo upik si madaleni tentu tapi malah di hari Sabtu gak lain bantu dipandang mata gak lain bantu dipandangi ndak sarupo malah cobiaso cuma niat di dalam hatinya padi si puluh lama tangke tiok di hati jatuh ayu alemu apa gak ada duk samangkoinya pakai tiok dicali rancak yu nandi upik si madaleni di hati tekana lai tapi tekatoan indak samo jo bisu barasien bamimpi lai basabu indak batahan sajo dalam hati indak lamu sawakatu itu kiranya malah kok dietong lain pangana malanan sorangku pangana laupik si madaleni kok nyampang laiko punya junjangan kok nyampang awak lah dapik kama makai aratu jali awak kama ngandalien baitu pangana malah di madaleni tapi lu bisa do marah jadian indak lamu malau katu itu akato upik si madaleni kepado malah si muslim danga dia bang sabananya kok lamu awak serupa iko kok lamu malah di dalam karajo rupa iko lajale panik dalam pangana kok lampik bang pinta jo pintu makan di luar awak gak sekali-kali atau raun keluar dari kota Pekanbaru Sato disawi inyo mode itu tapi ke si muslim tadi baca iko nambah sawi baca itu nambah bilang pikiran wangana ladik kandu ngei awalun tajadi detwenei
malam daleni kalau bulan kini ya belum bisa kalau itu nangka ditanya urusan banyak dalam kota urusan banyak barang kadiselesaikan bukan menolak dia malah tanya itu cuma do malah mau pikiran kok nyampang ambo keluar dari Pekanbaru tapi anak baapu lo di ko anak malah kabang sawi anak seorang umpamo indah nak kamarintang tudo katopiak si Maldaleni nah lain kan bisa malah dibawa untuk memimpiang anak ke mana saja tentu awak mabang bisa bebas baitu wana katoinyo naninyo malah si Maldaleni mandanga kata rupo itu malah si muslim ndak mungkin do dia rupo iko lain kali besok kita pai ambo bukan bajanji malah katanya ada kesempatan di sini awak pai lun dicai ukatu barangke do di tapi nang kato sarupo iko jangan tahu orang nang banyak jangan tahu nang kawan-kawan jangan dibari tahu nang dake di awal baitu kato malah si muslim tapi kawa alai kamanya buiknya ko iko lah nanta jadi malu di anak nak tabadut tuene nampangana malah si muslim kok dapet pinta je pinto buik gak setahun kini lung kabar rumah tanggo do katanya dicali awak di dalam rumah tanggo latar rumah pulo jadi mansoda olu cami tujuh nang kata yang hadina indaknya pikiran wana kata Maldaleni itu sabananya nanyo sampaikan dicari ukatu bisa keluar itu nanyo sawi malah di si muslim jan tahu nawanganya di oh awak lapai retenei Presiden di Bangkaulu balai di Tangalawi tinggal muslim ya anaknya sedang itu mande sapriani kita sang ngawi kita bilang mandenya sapriani banamu piak sinaromi siemi panggilannya di kiranya malah upiak siem itu ladapi alamat malah di superoto nangko ladapi alamat di kamanakan muslim tentu barangkeknya dari Bukit Tinggi menuju ke Pekanbaru barangkek sanjo dari Bukit Tinggi pagi tibonya di Pekanbaru di
Kok le pandai malainya mencari, tentu alamat bisa watamu. Waitu wana kalau dietong. Arikan iyo malah sapa gitu, tiboinyo di pekan baru. Kama kini ka dicari, kama kini ka dituju. Memang alamat disabwi malah satu itu, tapi kawa mencarinya. Bajalan kaki malah susah wana, kok kanai oto bedo pulo. Tentu kesansai badan diri, kiranya buwe sehari tu antak kamai. Bajalan tak tentu arah tujuan, itu wana badan emi di ndak lamu katu itu dek lapa bawa makan di kade nasi iyo tibu malau katu makan nyola makan. Tentu sudah makan inyo bayi pulo tekajui urang kade nasi ba ako indak kata kajui antara gilo pajananko antara urang baru sakit rambut kusri bajunya kumul. Lasarupo orang ilo wana, kok ndak diambil piti bedo pulo, kok diambil ikolo contoh orangnya. Kepaso terima kasih saja le orang kade, ndak membayar nasi dari kade nasi tenei. Kira malam kalau dietong panik wajalan siang malam tentulah tibu katu malam kok malam tentu badan lalita. Di mana leka bagole dek nasib sarupa itu ndak bisa karena lainnya manompangnya lalu sangajo di palanta urang di lalu saja le di palanta malah di pas satu tapi wana di pas kodim itu wana kok dibilang sabantu orang gilo saja malah lo di palanta panjang orang. Oh di mana kade ndak bau ni di sinan saja inyo lalu coy itu nasi badanemi. Kode ula dulu di parangi awak ukatu lai wapiti ukatu rang saki sadang adu. Oh dapet namburu lah bau si kini coiko nanta jadi tabayang juo nyonai ayah nak kandung tuan. Itu wana walau katu itu kiranya semalam itu kok dibilang tekalo di palanta malah badaninya. Iyo palanta kadai ndak bau ni pagi-pagi nengka dietong hari sudah subuh katu itu tentu nampunya kadai tentu kawa kadai iyo nyusi saja di nampunya. Itu awak kok kamano pang iyo kok dapet lah nasi bantu itu kamano tuang kadiwa honan manangi di pagi hari honan dicari alun batamu honan jaraja tanah tawane konan simantuang di Bukit Putih
tampe bapijak mana hodi bunana lataban tampe bagantuang honana la putri hoinya manangi hosapa yang jalan hoanta kamano honan batuju urang dadodona dirantau nangka manolong hodek buru nasi homande coikoe pane bajalan obadaninya bamanuang dudu hodita pijalan urang lalala kai lakape gagam nyanyi oka muarue urang la condong nyonai otolang latuwe ora balayale obago lek sayuwe dua bamanuang nyomai owadan marato oati di dalam onandi gaduenya siang malam nyona pemato ndak lalu mencari rang dirantau pabilo basuwe pabilo nae okawatamu
Sadang menangi wala di tepi jalan dake batang kayu seri diumpun batang kayu seri di sinaninya menangi pagi-pagi. Hari lah lewat malah jamanam iyo urang lah banyak malah lalu rintin. Olah tacengang urang mencalik tapana urang memandang tampak sekali urang menangi sarupo urang sakit banang. Oh sarupo bantu urang gilo rambui kusui baju lakumu kabainyo kamancalik. Oh tapi de inyo malah si emiko de ula parangai ukatu dolu makini enyo tapatin. Oh hukum badan diri nanti tarimu cilako bana kalakinyo di de untung wala tekadiala de inyo wala semitu sadang menangi rupo itu pagi-pagi di tepi jalan iyo dake batang kayu serinya kan iyo sadang menangi. Dibilang anak kandungnya kok dietong kironyo anak dia tianjang. Oh nampak sekali malah rupo itu mencalik kawalik jalan memandang malah ke jalan gadang. Oh satu memandang ke jalan gadang tampak deinyo urang sedang menangi tuan. Nyo pandang bana nyato-nyato nyo calik bana elo-elo satu nyo calik elo-elo pandang tapi malah calik lah nyato ba pangana malah nak kandang ndak salah pandang matu ambo ndak salah pandang dari ciko dicalik tapi dipandang nyato sarupo bangana jo mande yang ambo mayai. Satu dicalik tapi sarupo rasonyo jo mandenyo lah ibu lo hati malah anak kandung tu iyo ibu raso pamikiran ndak lama sawakat itu nyo turun ke bawah dari anjung satu turun nyo ke bawah ndak lama kadibilangkan kabarangke pai sekolah kironyo malah supir menanti. Laki lah katonyo malah supir sarato malah oto nama nunggu kato malah anak kandung tu tunggu dah olu katonyo malah dari sapiani ado nan tinggal di ate anjang nan tinggal ate anjang pena atau pitului kironyo ukatu itu nyo cari malah kate anjang satu tibo balik di ate. Satu tibo balik di lantai dua nyo calik yo ka balik jalan indak yo lupa pandang mata tapi yo mencalik dake nama nangis tadi sarupo bana jo mande ambo mai. Balari balik turun malah nyo kini ko nak kandung tu satu turun nyo ke bawah nyo turui malah bapak kandung nyo turui ayah nyo. Honde ayah ranga kamu lah barangke dulu kate anjung naik lah dulu kate anjung nangko ado nang kato mau sampaikan. Anak kalai sayang malah jo ayahnya, oh ayah pun juga sayang ke anaknya. Apa kata dari anak baturik saja. Samuna inyo kata anjung jo ayahnya, calik di ayah ke balik jalan, calik di bapak ke tapi jalan gadang itu sarupo bana jo imban diambu. Calik lah ya katanya itu mandi ambon dak ya itu mana katanya sapriani bakato malah ayahnya bodoh dia anak kandungnya pandi dia badan diri mandi kopulu itu katanya itu orang gilo mapiak itu mana kata ayahnya
janurang disabwi mandi awak beko lailo malah katoinyo lain pikiran dalam panganan baitu kato dari si muslim bakato anak kandungnya nyo cali bana elo-elo danga diaya sabana nyo ambo pandang bana nyato-nyato itu yo mande ambo maya kato inyo kini koko indah ayah picayo ambo cari dong ngolu tarwi katapi yang alan yai nyeturun kawawa sapriani tarwi malainyo kawawa ke tapi jalan tapi bana tibo di tapi jalan nyo pandang bana elo-elo nyo calik bana nyato-nyato ndak lain do indak bukan iyo iko komaya ya malah dari ambo ibu nangko iko mande ambo datang dari kampung iko ibu datang di nagari ndak ada orang lain iyo mande ambo koma kato inyo nyetari balik kato kotu nyetari dake ayahnya kondak picayo ayah dake ambo kita calik dake dek male watangka yo nak kandung dek male bagigi yo anaknya nyeturi sajo anak kandung pai mencalik ke tepi jalan satunya calik ke tepi jalan samu mencalik kaduonyo samu memandang kasadonyo samu tapana muslim yo siemi yo anak kandung dibimbing muslim kiro siemi di lamai bau la na detene nampak anak taga malah yo ayahnya nyo imbo malah siemi onde nak kandung sapriani ku ibu mana baitu bana katoinyo japwi lah ibu nak kabalik jalan ko jan cari yu kanalang ngain kipik malah di mandenyo nyo imbo malah di sapriani tapi ibu mai imbo pulo nanayanyo malah wakato kainyo kanak kandung pasik dia anak katenyo gilo dia badan diri kau orang gilo tulo kaba mande karang pasik tulo kaba ibu naik lenak kanjuang malah katenyo masuk ke toko le nak katanya nyelo sayo nak kandung ke dalam toko mai